Den 11 Januar hu 5 Schüler aus dem LTL eng Comic Con an hirem Lycée organiséiert. Wat et do alles ze gesi gouf, weise mär iech elo. Mäin Numm ass Damir Licina, ech sinn aus der Klass vun der 1 TP CM2 an ech sinn den Haaptorganisateur vun dëser Projet. Natierlech Gehéiert dat zum Schoulprogramm, dass mär e Projet mussen organiséieren, wat, wou mär dono eng Nott drop kréien? An als Projet krute mär wierklech dee Choix, dass mer wierklech konnte maachen, wat mär wëllen. Do hu mär eis natierlech, well mer eis fir Comics interesséieren, och un d'Comic Convention entscheet. Mäi Stand, eben och ënnert dem Numm vu Screaming Bean, ass e Stand wou ech eben e bësse Konscht a Richtung Manga inspiréiert an e bëssen och vun amerikanesche Comics inspiréiert verkafen. Majo, op mengem Stand proposéieren ech Illustratiounen a Mangaen. Dat heescht, et si lo gréisstendeels meng leschte Wierker, beziehungsweis déi méi rezenten Illustratiounen, déi halt eben lo als Goodies, beziehungsweis Bicher, Artbooks etc. Esou erauskomm sinn. Mäin Numm ass Manuel Teixeira an ech si President vum Trooperplay asbl. Also d'Trooperplay asbl huet am Fong geholl zwou Legiounen. Dat ass, mir hunn déi gutt Säit, wat wat d'Jaco Outpost ass, a mir hunn dann déi béis Säit, wat de Luxembourg Outpost ass. A wéi ass dozou komm, dass der haut hei matmaacht? Mojo, mir si gefrot ginn vun dem Organisateur hei vum vum Lycée, ob mir wëllen hei am Kostüm, am Star Wars Kostüm hei optrieden an mir hunn selbstverständlech akzeptéiert, ne? An dat ass och fir e gudden Zweck an do si mir dann direkt dobäi.